Avek nou, se alafin, "Inna Allaha yuhibbut tawwabin." Ki vedir at-tawwabin? Enn repantan. Enn selwi ki repantir. Allah kontan li. Yuhibbu. Vedir enn selwi, ser frer, ser, insan li pou arive komet enn erer. Kouma li fini fer erer la, astaghfirullah, astaghfirullah. Demann pardon. Be demin to pou refer li. Les demin, ser frer. Sa se enn waswasa depi Shaitan. Kan sa dimoun la, li imazine, be demin to pou refer li. Be apre demin to pou refer li. Be lot semenn to pou retom ladan. Ki to pe demann pardon? Sa se waswasa Shaitan. Ser frer, ser, ena enn zour ki apel demin ki nou pa pou trouve. Ena enn zour ki apel demin ki, ofet, nou pa pou trouve. Eski nou kone kan sa? Be kifer mo pa demann pardon pou sa ki mo'nn fer azordi? Kifer mo pa demann pardon pou sa ki mo finn fer azordi sinserman? Demin, sa ki ariv demin, enn lot kiksoz. Me pou azordi, o Allah, mo demann twa pardon pou sa ki mo'nn fer azordi. Kifer, ser frer? Kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir nou, selwi ki lir dua Sayyidul Istighfar e li mor dan sa lanwit la. Vedir dimoun la, kan li lir sa, li ti kone li pou mor dan sa lanwit la? Non, Leprofet ki dir nou, e li mor dan sa lanwit la. Vedir dimoun la, kan li demann Allah pardon, li pa ti mem kone li pou mor dan sa lanwit la. Donk, Sayyidul Istighfar, se pa inn garde pou bann ki ena 60 an, 65 an. Se pa bann ki pe rantre sorti lopital, ansam ek so dosie, met Sayyidul Istighfar. Demann Allah boukou pardon, hein, pou nou osi, ser frer. Pou nou osi, mem nou fek fini fer check-up zeneral, li dir nou pena okenn problem, Sayyidul Istighfar la pou nou osi. Kontign fer li, kontign fer li toulezour. Demin sa ki arive. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala, li resit, "Wa yuhibbu", e li kontan. Li met lanfaz lor la. E li kontan kisannla? Al-mutatahhirin, bann ki pirifie zot. Isi, li vinn an de. Enn, li retourn lor tawwab. Vedir enn selwi ki finn demann Allah pardon, li pirifie so linteryer. Me li retourn osi lor alexteryer. Kot mwa, kan ou rantre sa, ou pas lame lor latab koumsa, pena lapousier. Mashallah, to prop. Non, madam Amani lakaz, sa li diferan. Sa li diferan, ser ser. Amani pa rant ladan. Parski kan li amani, kouma delwil tom lor nap, bizin sanz nap la demin. Sa waswasa Shaitan, sannla. Sa waswasa Shaitan. Kouma li pran linz lor lakord, li pe ale, sa nek tous anba, ayo remet dan sal aster. Li fini tous anba. Me ki ete sa? Sa waswasa depi Shaitan, sa pa apel laproprete. Ou le kone kifer? Parski kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, selwi ki sa ayat la finn revel lor li, enn madam vinn avek li, dir li, "Ya Rasoul Allah, mo linz li trene par deryer, be si li pas lor enn kiksoz sal." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kontign marse, pli devan later pou pirifie li." Dan sa hadith la. "Ya Rasoul Allah, mo linz li trene alaryer, si li pas lor enn kiksoz ki sal." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Kontign marse, parski later par devan, li pou pas lor la pou pirifie li, pou fer li vinn prop." Li, sa profet la mem, sa ayat la ti revel lor li. Allah kontan bann ki, Leprofet, "Ayo, to bizin koup linz la, to linz pou sal." Leprofet, li fer koumsa avek li. Ser frer, ser, de la ki mo'nn konpran. Eski mo pe resi konpran ki apel laproprete dan din? Sa din ki pe ansegn mwa laproprete la, ti pou les sa madam la so linz kontign trene anba, oubien ti pou dir li leve? Me selman si nou kontign permet li, laproprete pa vedir fodre kan rant lakaz kot mwa, kan pase, fodre pa gagn nanye. Pa sa ki vedir laproprete. Laproprete isi, enn, li retourn lor linteryer, deziem, li retourn lor alexteryer, me selman san fer roulou, san exazere. Parski si ou get mwa koumsa, antan ki enn fi, antan ki enn madam, mo enn housewife, mwa. Enn zourne ou lakaz. Wi. Parski ou kone dan lindi mo fer gran netwayaz, dan mardi mo pas sifon, dan merkredi mo get lakwizinn, dan zedi mo fini, ki ete sa? Ou kone depi kan mo pe koumsa? Depi mo'nn marye mo koumsa. Eski se enn lavi, ser frer? Answit, li dir, "Be Allah pa kontan bann ki prop, Allah kontan bann ki prop." Me Leprofet inn osi, inn dir nou, "Wa la taghlu fi dinikum." Pa exazere dan sa din la selman. Pa exazere dan sa din la. To lav lasiet la, to ramas li dan bife. Kan inn ariv ler pou servi, to retire, to relave. Kouma sa? Be to'nn gard li sal alor. Komie pe ale koumsa? Pa get adrwat, agos dan mo lakaz mem la. Sakenn pou nou pran li dan nou lakaz la, ser frer. Komie gaspiyaz, komie kiksoz ki prop swadizan, answit kan ariv ler, pe mal servi li. Nou kontigne, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala kontan, et zis. Lazistis, kot li fer nou kone dan soura 60. E la, soura 60, an pasan, nou dir ant parantez, Al-Mumtahana oubien Al-Mumtahina. Kan nou get dan Koran, get so nom. Touletan nou kapav gagn tandans dir Al-Mumtahina, Me sinon, parmi so bann nom, se soura Al-Mumtahana. Me seki avek nou ladan, se kwa? Se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki, ofet, li kontan bann ki zis. Isi, ayat la finn vinn lor ayat 12, me selman nou, ayat 60 ki avek nou, ser frer, ser, dan soura 60, ayat 8, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wallahu yuhibbul muqsitin." Al-qist. Al-qist ki vedir, al-qist vedir zistis. Vedir demin mem sa lazistis la pou zwe kont mwa. Demin mem sa lazistis la pou zwe lor kont mo lafami, me selman mo et zis. E dernie sa ki avek nou, ser frer, ser, kan nou pe dir dernie lor bann ki Allah kontan, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou dan soura 3, soura Al-Imran, ayat 159, "Fa idha azamta." Azam. Azama vedir kan to'nn pran desizion, to'nn sir, fatawakkal ala Allah. Plas to konfians lor Allah. Plas to konfians lor Allah. Inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Allah pou kontan twa sa moman la. Kone ki desizion, ser frer, ser? Se kwa? Se demin ki pou fer, pou ale, pa pou ale. Mo'nn fini deside pou ale. Tawakkal ala Allah, se pa res dan balans. Mudhabdhabina bayna dhalik. La ila haulai wa la ila haulai. Ni pou al dan drwat, ni pou al dan gos. Mwa pe kone mwa kot mo ete. Non, non, non. Mo'nn pran desizion, plas mo konfians lor Allah, al delavan. Al delavan. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. Fa idha azamta, kan to finn et sir, to'nn fini pran desizion la, to'nn sir, tawakkal ala Allah. Repons negatif apre enn zour, de zour, be, oh Allah, mo ti plas mo konfians lor twa. Mo finn pran desizion, mo plas mo konfians lor twa. Si rezilta zwe kont mwa, mo kone mo konfians, mo finn plas li lor twa. Me dan sa moman la, ser frer, ser, kan sa dimoun la li koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala li kontan li. E parey koumsa mem, ser frer, ser, konbien plas dan Koran Allah subhanahu wa ta'ala dir nou li pa kontan? Konbien plas? Sa Rab la dir nou, li pa kontan gaspiyaz, li pa kontan larogans, li pa kontan dominer, li pa kontan bann ki fer dezord, li pa kontan kafir. Konbien plas kan nou pe lir, "Wallahu la yuhibbu, wallahu la yuhibbu"? Konbien fwa nou trouv sa? An dot mo, kan nou pe gete, ser frer, ser, wi, finn mank lemo pa ladan. Kan nou gete, ofet, se kwa, ser frer, ser? Se Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran, plizier plas li pe amene. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa kontan. Nou get an premie, "Ya bani Adam, khudhu zinatakum inda kulli masjid." O zanfan Adam, pran zot lanbelisman pou sak masjid, an dot mo, pou sak namaz. "Wa kulu washrabu wa la tusrifu." Manze, bwar, pa fer gaspiyaz. "Innahu la yuhibbul musrifin." Sertennman, li pa kontan bann ki fer gaspiyaz. Ser frer, ser, kone ki pli drol ladan? Bann avan nou ki finn aprann, par lord Allah, fini dir nou sa ayat la, nou konn li par ker. Nou konn li par ker. Me selman, dan mo konn li par ker, dan mo lakaz, manze yer ankor pe zete. Be kouma apele sa? Kari yer ankor pe zete sa. Sa pa apel gaspiyaz, sa? Sa pa apel gaspiyaz? Ser frer, ser, kan mo gete, ofet, mo ena 20 per savat, 20 per soulie, 20 per sandal. Mo ena zis de lipie selman. E mo pe trouv pou al aste enn lot la. Be konbien mo kapav met alafwa? Konbien mo kapav mete? Mo pankor trouv gaspiyaz akote. Kouma ou trouve alor? Kouma ou trouve? Be ou kone li pa match. Sa la, li pa match. Mo ankor pe rod lor match. Mo pa pe gete, ofet, mo pe sot dan kategori ki Allah kontan zot. Mo pe al tom dan kategori bann ki Allah pa kontan zot. Ki mo prefer? Pou 3 er tan mo met enn kiksoz ki match, answit mo tom dan kategori Allah pa kontan zot. Mo aksepte sa. E pourtan, kan mo gete, sa pe pas dan mo lakaz la. Sa pe pas dan mo lakaz. Konbien kiksoz ena, deza ena dan lakaz la. Ou get azantie kot mwa sa, ou mem ou per. Li ankor pe aste vesel selman. Li ankor pe aste bann set nouvo, ha. Bann set. Me konbien dimoun vinn kot twa par zour? Konbien servi to servi ladan? Konbien ena koumsa, ser frer? Ki ou bizin fer zoli? Konbien tan nou pou ale avek sa zistifikasion ki nou dir, be nou gard pou fer zoli dan lakaz? Me konbien zoli pou bizin? Eski mo pe realiz mwa pou enn moman ena kiksoz dan mo lakaz, ziska azordi zame mo'nn servi? Me kouma apel sa? Koz avek mo mem aster. Kouma apel sa? Answit, refer sa ayat la zwe andan mwa. Innahu, sertennman li, Allah subhanahu wa ta'ala, la yuhibbu, li pa kontan, al-musrifin, bann ki komet exse. Zot inn egzazere. Zot inn exazere. Allah pa kontan zot sa kategori dimoun la. Allah pa kontan zot sa kategori dimoun la. Parey koumsa mem, ser frer, ser, bann arogan. Dan soura 16, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Innahu la yuhibbul mustakbirin." Allah pa kontan bann ki arogan. Fode pa mo panse larogans, se fode mo marse lestoma lao. Non. Larogans, ser frer, ser, li sinp. Mo pran li kan mo santi mwa meyer ki enn lot. Sinp tou. Li kapav demin par mo konesans. Li kapav demin par mo lakaz. Li kapav demin par mo bann zanfan, zot rezilta. Kan mo get li so bann zanfan sa, mo gagn riye. Me ki to gagn riye ladan? Allah inn akord twa faver, pa'nn akord li, to gagn riye? To pe santi twa meyer ki li? Se pou sa, kan Hassan al-Basri, rahimahullah, li dekrir ki amenn kont larogans, li dir kan enn zanfan Adam li marse lor later, kan li trouv so frer devan li, kan li trouv so ser devan li, ofon de li, li dir, "Sa li meyer ki mwa." Sa dimoun la kone li'nn sove avek larogans. Sak dimoun ki mo krwaze, ofon de mwa mo resanti, ser frer, ser, sa dimoun la li, li meyer ki mwa devan Allah. Sa dimoun la fini. Shaytan pa gagn li dan kote larogans. Me si mo kontign, non, mwa kan ou get mo lakaz, kan ou get mo konesans, ou get mo sertifika, ou get mo masinn, mo ankor pe krwar mo meyer ki sa bann la, eksepte kone ki mo'nn rant dan kategori bann ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan zot. E parey koumsa mem, ser frer, ser, bann zalim, bann ki fer domine, ki li swa avek limem, wi, ki li swa avek limem, par dan ninport ki fason, oubien anver so lafami, oubien anver so travayer, oubien anver selwi ki li pe travay avek li, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innahu la yuhibbu zalimin." Li pa kontan bann ki fer ditou. Li pa kontan. Si Allah pe dir li pa kontan, ser frer, ser, et sir ki zame li pou kontan sa kiksoz la. Et sir ki Allah subhanahu wa ta'ala zame pou kontan sa kiksoz la. Parey koumsa mem nou kontigne dan soura Al-Maida, ayat 64, kan Allah subhanahu wa ta'ala, alafin, li dir, "Wallahu la yuhibbul mufsidin." Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann mufsidin. Mufsidin se kwa? Se bann ki fer dezord. E an dernie, lor sa ki nou finn amene, se bann kafir. Wi, se bann kafir. Dan komie plas Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fa inna Allaha la yuhibbul kafirin." Allah pa kontan bann non-mizilman. Li pa kontan zot. Sa Rab la, kan li dir sa, pourtan limem donn zot ler pou respire, limem fer zot travay arive, limem fer zot zanfan arive, limem donn zot tousala. Me selman sa kote muamala, nou al kot li, nou donn li, me selman andan nou, nou bizin pa resanti okenn lamour pou li. Ser frer, ser, kapav mo pa pe tro konpran li. Me selman si mo get apartir mardi Koup de Sanpion inn koumanse, komie lakaz mousalman ankor pe manz ar li ziska minwi, 1 er dimatin la? Be pa kafir sa? Non, se enn ti distraksion sa. Enn ti distraksion sa. Kan Allah inn dir li pa kontan sa group dimoun la, kot mo distraksion kapav vinn ladan? Kouma li vini? Dan komie plas Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou li pa kontan zot? Si Kreater pe dir nou li pa kontan sa kreatir la, kot mo ete azordi mwa pou mo resanti enn febles pou li lakoz li gagn bate? Kot mo ete alor? Be dan ki kategori mo pe met mwa, ser frer? Mo pe amenn momem, mo pe tir mwa parmi bann ki Allah inn kontan, inn swazire. Nou pe amenn noumem dan kategori ki Allah pa kontan. Ser frer, ser, pou nou termine pou azordi, nou amenn enn de bann aksion ki ofer kom lexanp, nou viv avek sa realite la. Se kwa? Et sir Allah subhanahu wa ta'ala li kontan. Li Al-Wadud. Vedir li ena lamour dan li e boukou mem. Vedir li kapav pran depi Adam alayhis salam, li kontan zot tou. Sa pa pou dir mi so lamour ditou. Sa pa pou dir mi so lamour ditou. E kan nou konn bien kan kikenn kontan enn lot, li pou fer tou pou li. Donk, ser frer, ser, si azordi mo trouv mwa pe benefisie avek bann faver Allah, gras a kisannla sa? Gras a Al-Wadud, li ankor kontan mwa. Azordi, sa laz ki mo'nn arive la, tou mo bann manm lekor, mo travay, mo zanfan, tou an bonn sante. Ser frer, ser, kone Al-Wadud ankor kontan mwa. Sa Rab la, li ena lamour dan li, li kontan mwa. Me kestion ki vinn avek nou, se kouma mo kapav fer pou mo ankor vivan lor later, Allah kontan mwa? Kouma mo kapav fer sa? Mo ankor vivan lor later, mo pa ankor mor. Allah subhanahu wa ta'ala kontan mwa. Nou finn get bann ayat Koran ki fer nou kone bann kategori dimoun ki Allah kontan, bann kategori dimoun ki Allah pa kontan. Ser frer, ser, me selman li vinn lor individi aster. Bliye kategori. Raporte dan hadith, enn fwa enn sahaba vinn ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e li dir, "Ya Rasulallah, entel a sak fwa ki li fer imam dan nou tribi, ya Rasulallah, li lir Soura Ikhlas. A sak fwa." Vedir si li debout, li fer imam Isha la, premie rakat, li pou lir Soura Fatiha, enn soura, deziem rakat, li lir Soura Fatiha avek enn soura, answit, Qul huwallahu ahad, li al dan roukou. Pa enn zour, pa de zour, tou kou nou fer li fer imam, ya Rasulallah, li fer sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir zot, apel li. Apel li. O entel, vremem to fer sa? Wi. Kifer? Ya Rasulallah, kan mo lir li, mo trouv li dekrir mo Rab devan mwa. Subhanallah. Kat ayat. Enn soura ki mo lir souvan sa. Me selman mo lir li souvan parski pou mo dir Subhana Rabbiyal Azim la pli vit. Akoz sa mo lir li souvan. Isi sa sahaba la, li amenn sa soura la par li dir, mo pe trouv Allah devan mwa kan mo pe lir sa. Li pe dekrir mwa Allah subhanahu wa ta'ala, seki sannla. Ser frer, ser, sa dimoun la devan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li vir ver so bann konpagnon. Li vir devan zot, avek zot. E get ki li dir zot. Tell him that Allah loves him. Dir li, dir li. Li la la. Leprofet pa koz avek li aster. Li koz avek bann ki pe ekoute la. Zot vinn dir ki li lir Soura Ikhlas. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, dir li, Allah kontan li. Subhanallah. Kifer? Parski linn kontan sa soura la. Sitan li, kan li lir, li medit lor la, li trouv ki li pe dir, sa pe amenn li pou konn Allah subhanahu wa ta'ala. Li devlop enn lamour pou sa soura la. Ser frer, ser, de poz mwa enn kestion. Zis ar lir enn soura, eski inn arive mo kontan sa soura la? Parski zis ar sant Rafi, komie soura, komie sante mo'nn kontan? Zis ar repet bann sante, komie mo'nn fini kontan koumsa? Isi sa sahaba la, zis ar lir, li'nn pe konpran ki li pe dir, ser frer, ser, sa personn la, Allah, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, dir li, Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan li. An dot mo, enn de bann fason, ser frer, ser, se resit Koran avek konpreansion. Kone ki Allah pe dir nou ladan. Viv li. Wi, jama, alhamdulillah, aster ena bann tradiksion, li vre, bann frer la inn fer zot zefor, zot pou et rekonpanse. Me touzour nou mintenir meyer langaz pou nou konpran, langaz arab, ser frer, ser, se an arab limem. Vedir fer sa zefor la. Kanmem bann ti soura ki mo abitie lir dan namaz, esey konpran li an arab. Demann bann, dir mwa, dir mwa Allah ki pe dir mwa ladan. Ki bann mo ki'nn servi. Ser frer, ser, si nou pran enn soura par semenn, enn soura par semenn, mo konn sipa enn 20, 30 soura, pa fer nanye. Oule mo pran enn an pou mo konn sa bann soura la, me at least, oh Allah, mo pe fer zefor, mo vinn parmi bann ki kan pe lir, pe trouv ki to pe dir, afin ki mo gagn to lamour. E koumsa mem, ser frer, ser, par rapros avek Allah par bann sunna ek bann nafil. Faraz ena sink namaz, konsernan namaz. Zakat pou sertin. Roza ena lemwa Ramadan. Answit, Hajj. Me apar sa, ena bann sunna ki vini dan namaz. Apar sa, ena bann sadaqa ki vini pou larzan. Apar sa, ena bann roza ki vini Ashura, Arafat, lindi, zedi, 13, 14, 15. Ena bann roza ki vini. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan hadith qudsi, vedir sa ki Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir, ki trouv dan Sahih al-Bukhari, e mo serviter li kontigne vinn pre avek mwa par fer bann aksion volonter, vedir bann nafil, bann sunna, ziska ki mo kontan li. Atraver sa bann sunna ki nou fer la, ser frer, ser, sa de rakat ki nou fer apre Isha la, fer li enn zour, de zour, enn mwa, de mwa, trwa mwa. Sa sadaqa ki mo pe tire, 5 roupi, 5 roupi par zour, 5 roupi par zour ou tire, wi, 5 roupi par zour mo tire. Sa mem mo mwayin. Be pandan 5 an selman mo fer li. Pandan 5 an, mo tir 5 roupi par zour, ser frer. Sa aksion ki mo pe trouv tigit la, exsepte ki'nn arive, Allah subhanahu wa ta'ala kontan sa dimoun la. E parey koumsa mem, ser frer, ser, Se swiv prinsip Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Al Imran, aya 31, "قل إن كنتم تحبون الله." Dir zot, o Muhammad, si zot kontan Allah, "فاتبعوني يحببكم الله." Swiv li, Leprofet, Allah pou kontan zot. Enn de bann mwayin pou nou gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, se swiv prinsip Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E an dernie, ser frer, ser, sakenn parmi nou pran li bien lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala ena lamour. Allah subhanahu wa ta'ala li kontan. Nou'nn trouv e li kontan bann kategori, li kontan bann dimoun. Li dan enn insan sa, kan enn kikenn donn li, li kontan sa dimoun la. Si enn dimoun toulezour donn mwa 24 roupi, enn dimoun toulezour donn mwa kas, donn mwa manze, donn mwa, mo pa pou kontan sa dimoun la, ser frer? Be azordi kot mo ete, mo travay, mo lasante, mo kouraz, mo lafami, kisa ki'nn donn mwa sa? Kisa ki'nn donn mwa sa? Se pa, o Allah? Se pa twa, o Allah? Ser frer, ser, mo kapav trouv sa kiksoz la sinp, me selman pou fer li vinn dan leker. Se dan hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, enn fwa li pe asize, enn sahaba dir, "Ya Rasoulallah, mata sa'a?" O Mesaze d'Allah, kan zour Qiyama? Leprofet sallallahu alayhi wa sallam res trankil. Bann sahaba dir, kapav Leprofet pa'nn kontan sa kestion la. Me apre, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mani sa'il?" Kisa finn poz sa kestion la? Sahaba la dir, "Mwa, mata sa'a, kan zour Qiyama?" Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, dir li, "Madha a'adta laha?" Ki to'nn prepare pou li? Sahaba la soke. Parski li pa dan prinsip Leprofet, kan ou poz li enn kestion, li reponn ou pou enn lot kestion. Sa mwa sa. Kan dir mwa kot to sorti, kifer? Mo reponn pou enn lot kestion. Me selman pa sa Profet la so manier sa. Sahaba la soke. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dimann li ki to'nn prepare pou li. Li get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, li dan lasanble la. Li dir, "Ma a'adtu kathirun min as-salawati wala min as-siyami wala as-sadaqa." Ya Rasoulallah, mo pa'nn prepar boukou namaz, mo pa'nn prepar boukou roza, mo pa'nn prepar boukou sadaqa. Vedir kote bonn aksion, dimoun la pe kone. Me selman get ki li dir, "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Li dir, "Me selman mo kontan Allah ek so mesaze." Sa dimoun la finn dir sa dan lasanble. Ser frer, ser, poz mwa lakestion, eski laz ki mo'nn arive, mo'nn resi enn fwa dan mo lavi dir, "O Allah, mo kontan twa"? Eski mo'nn deza dir sa? Laz ki mo'nn arive, sa rob la pe donn momem, eski mo'nn kapav dir li tousel, "O Allah, mo kontan twa"? Oubien dan enn lasanble kouma sa sahaba ki pena boukou namaz la, li dir, "Walakinni uhibbullaha wa rasulah." Li dir, "Me selman mo kontan Allah ek so mesaze." Eski mo ena sa kouraz la pou dir sa? Kifer, ser frer, ser, retourn andan mwa, dan mo leker, eski vreman mo kontan selwi ki vreman kontan mwa? Selwi ki vreman kontan mwa, se zis twa, o Allah. Me selman dan mo leker, eski vreman ena to lamour, pou ki a ninport ki moman lokazion prezante, mo pa pou ezite pou dir, "Mo kontan twa, o Allah"? وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ladernie fwa, an dot mo, de semenn de sela, kan nou ti arete, ser frer, ser, nou rapel ki nou ti pran parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, enn de bann nom ki atas avek so zat, vedir so kalite ki li Allah subhanahu wa ta'ala li ena, sa ki apel Al-Wadud. So signifikasion, kouma nou ti get ansam, wadda ki vedir kontan. Wadda ki vedir kontan. An dot mo, kan nou pe get zis so signifikasion dan langaz arab, nou pe kone ki pou ena enn relasion kan nou pou vinn ek so signifikasion antan ki enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, pou bizin enn kiksoz ki atas avek kontan. Sa nom la, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li de fwa dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala mansionn li de fwa dan Koran, e plas pli fasil, kouma nou ti dir ladernie fwa, pou nou rapel li, se kan Allah subhanahu wa ta'ala, dan Souratul Buruj, apre avwar ki li pe koz lor limem, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa huwal ghafurul wadud." Kan nou ti get so signifikasion antan enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, kouma bann savan fer nou kone ki se Dhu al-Wad. Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa ki apel kontan. Vedir li kontan bann kiksoz. Allah subhanahu wa ta'ala kontan bann aksion. Allah subhanahu wa ta'ala kontan sertin dimoun. Vedir li, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa kalite la dan li. Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, ser, li kontan bann dimoun. Li kapav kontan enn plas, li kontan sertin aksion. Kouma par exanp, hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki parmi bann zour ki bann bonn aksion pli kontan opre d'Allah, vedir Allah kontan. Sa Rab la, li kontan. E kouma nou ti dir, si nou kone nou ena enn Rab ki kontan, ser frer, ser, an dot mo, sa Rab la ena lamour dan li. Vedir li pa sa, touletan kan nou tann Allah, ah, Allah, wi, samem, limem ki fer pinision kabar, limem ki fer pinision lanfer. Non. Avan nou pans tou sa bann negatif la, mazinn ofe parmi so nom, se Al-Wadud. Allah, se selwi ki ena lamour. Li kontan, li kontan bann dimoun, li kontan bann plas e bann aksion. E kouma nou ti dir, ser frer, ser, lefe, vedir an dot mo, enn selwi ki ena iman. Kan mo'nn kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Wadud, mo'nn kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan sertin aksion. Nou ti amenn, alhamdulillah, bann aksion ki limem li, Allah subhanahu wa ta'ala, li mansione dan Koran, bann kiksoz ki li kontan. Par exanp, li kontan bann ki repantir, li kontan bann ki plas konfians lor li. Parey koumsa mem, nou ti amenn bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan. Par exanp, Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann ki fer dezord lor later. Allah subhanahu wa ta'ala pa kontan bann kafir. E koumsa mem, li ale. Ser frer, ser, bismillah. Nou kontigne pou azordi, pou nou terminn lor le dernie pwin avek le nom Al-Wadud, se pou nou gagn lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dir bien, ladernie fwa nou ti sit sa hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone kan li, Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn kontan enn dimoun, li apel Jibril alayhi salam. "O Jibril, mo'nn kontan intel, kontan li." Jibril alayhi salam kontan sa dimoun la. Jibril alayhi salam dir avek bann abitan lesiel, "Allah subhanahu wa ta'ala finn kontan intel. O donk kontan li." Tou bann abitan lesiel, tou bann abitan lesiel kontan li. E parey koumsa mem, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala desann akseptasion pou sa dimoun la lor later. O donk, depi sa hadith la, nou trouve ki ena dimoun ankor vivan lor later, li pa ankor mor, bazan lor so bann aksion ki li pe fer, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala inn kontan li. Dan enn hadith ki raporte par Abu Darda, radiyallahu anh, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, kana min du'a'i Daoud alayhi salam. Parmi bann dua Daoud alayhi salam, Allahumma, o Allah. Allahumma, o Allah, inni as'aluka, as'alu, sa'ala yas'alu, vedir demande. As'alu hubbak. Ser frer, ser, tann bien ki nou pe dimann Allah. O Allah, mo pe demann twa to lamour. O Allah, mo pe demann twa pou kontan mwa. Get ki mo pe demann Allah. Ser frer, ser, si sa dimoun la inn resi gagn sa kiksoz la, be kisannla ki li bizin ankor lor later pou kontan li? Allahumma inni as'aluka hubbak wa hubbu man yuhibbak. O Allah, fer mwa gagn lamour bann ki kontan twa. Or donk, ser frer, ser, depi sa hadis la, nou trouve ki ena dimoun lor later vreman, zot kontan Allah. Kapav mwa, mo pa pe resi ariv sa nivo la. Parfwa mo rapros avek Allah, me mo kil 10 pa laryer. Mo resi fer enn pa, mo kil 20 pa laryer. Me samem, lor samem later, ser frer. Me lor samem later, ser ser, Allah subhanahu wa ta'ala ena bann serviter. Li ena bann serviter ki vreman kontan li. Ki vreman zot pre a tou, zis pou lamour Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou konn sa atraver sa dua la, kot dimoun la li dir, "Wa hubbu man yuhibbak." O Allah, fer mwa gagn lamour bann ki kontan twa. Parski bann ki kontan twa, se bann ki pe rapros avek twa. Be si sa bann kalite dimoun la inn kontan mwa. Answit, trwaziem parti de sa dua la, "Wal amalu alladhi yuballighuni hubbak." O Allah, fer mwa fer bann aksion ki to, par sa to koumans kontan mwa. O Allah, fer mwa fer bann aksion lor later, par sa to koumans kontan mwa. Ser frer, ser, se enn de bann dua ki ofe, wi, nou kapav trouv li an arab, me selman li pa pran mem enn lalinn. E lemo hub repete ladan. E Allahumma nou deza kone. E min nou deza kone. Amal nou deza kone. Letan nou met tou sa bann mo ki nou deza kone la, kapav zis sink mo an arab ki nou pou bizin aprann. Letan nou pous enn tigit plis zefor pou nou aprann li dapre klasman ki ete, kapav ou le li pran mwa enn zour, de zour. De zour pou mo gagn ki ete, ser frer? Mo gagn lamour Allah. De zour ki mo pran enn langazman anver momem. O Allah, mo pa pou les enn zour pase lor sa later la, eksepte ki mo pou dimann twa sa dua la sinserman. An dot mo, si mo kone mo'nn mor azordi, mo kone parmi bann dua ki mo'nn fer azordi, se kwa? Mo finn demann Allah subhanahu wa ta'ala so lamour. E kouma nou dir, ser frer, ser, imazinn nou, dan nou 20 an, 30 an, 40 an ki nou'nn viv, miltipliye li par 365, vedir toulezour nou demann sa, enn sel fwa Allah inn aksepte sa dua la. Enn sel fwa li aksepte sa. Ou kone kisannla ki'nn kontan nou la? Eski mo pe resi realize kisannla ki finn kontan mwa? Allahumma inni as'aluka hubbak. O Allah, mo pe demann twa pou kontan mwa. Mo pe demann twa to lamour. Wa hubbu man yuhibbak. E lamour bann ki kontan twa. Wal amalu alladhi yuballighuni hubbak. E bann aksion ki pou fer mwa atenn to lamour. Vedir, sitan mo'nn fer sa aksion la, to koumans kontan mwa. Ser frer, ser, nou kontigne. Le nom ki avek nou azordi, se Al-Majid. Al-Majid. Le sel nom ki avek nou pou azordi, se Al-Majid. Alif, lam, mim, jim, ye avek dal. Parey kouma nou abitie dir li, ser frer, ser, tir alif lam la. Parski alif lam, li vinn dan tou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Alif lam, res Majid. Nou tir sa ye ki trwaziem let, vedir avan dernie let la, parski parey kouma Karim, parey kouma Hafiz, parey kouma Muqit, sa ye la li vinn depi sa ki nou apel dan langaz arab, min babil mubalagha, vedir egzazerasion, pou montre nou ki nou insan nou fer tigit, me pou Allah subhanahu wa ta'ala, vreman li boukou. Ilm vedir kone. Alim vedir enn kikenn ki kone. Me alim, se enn kikenn ki konn kiksoz ki nou, nou kapav pa trouv ena linportans. Me alim la, li, li kone li. Al-Alim. Ser frer, ser, kouma nou abitie dir li, vedir kan mo tann Al-Majid, mo'nn kone sa se enn parmi bann nom mo Kreater. E kouma parey enn rapel, pou enn krwayan, li kone ki nom enn mizilman, li pa gagn drwa vinn Majid direk, bay Majid. Bon, si fini met li, bay li, inn ariv 60 an, se paster pou al lager li pou sanz so nom. Me selman mo kone tou bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, li oblize et presede par lemo abd, serviter. Abdul Majid. E non pa li pran le nom Majid direkteman. Ser frer, ser, kan mo'nn kone ki se parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, an premie, fer bien atansion, ena enn long vwayel isi, Majid, pa Madid. Enn long vwayel, li fer enn diferans san okenn dout. Nou koumanse par nou dir, ki so signifikasion dan langaz arab? Ki mo nou pou al gete? Majada, mim, jim avek dal. Alif la mo tir li, ye la mo tir li. Mim, jim, dal, kan mo pran enn diksioner arab, ser frer, ser, mo ouver li, mo pou trouv enn parmi bann savan de langaz arab, Az-Zujjaj, li dir, "Aslul majdu fil kalam al-kathra." Dan langaz, kalam vedir langaz, parol. Kalam, kalamullah, parol Allah. Dan kalam, aslu majd, so as, as vedir baz. Lemo majd, so baz dan langaz, li vedir al-kathra, vedir boukou. Lemo majd, dan langaz arab, vedir boukou. Ser frer, ser, nou dir bien, an premie, kouma nou abitie fer li, nou pran li dan langaz arab. Mo kone ki wi, taler, inshallah, kan nou pou get li antan signifikasion enn nom Allah subhanahu wa ta'ala, pou bizin ena relasion avek boukou. Me pa prese pou al lor la vit aster. Kone an premie lemo majada, dan langaz arab, li vedir boukou. Nou kontigne, parmi so bann signifikasion, ser frer, ser, Al-Majid, li dir Al-Karim, zenere. Me selman zenere isi, parski Al-Karim, me selman li finn gagn sa nom la de par so zenerozite. Ena diferans. Wi, ser frer, ser. Parski enn kikenn ki zenere, se sa an arab nou apel li Karim. Be, kouma ou kapav tradir Majid par Karim? Parski Majid, li vedir boukou. Vedir li dan zenere. Pou li gagn tit zenere, konbien fwa li'nn done? Plizier fwa. Pou li gagn tit Majid, fodre sa tit zenere la inn miltipliye lor mem dimoun. La nou apel li Majid. An dot mo, ser frer, ser, dan langaz arab, lemo Majid, li anglob lemo Karim. Karim vedir zenere. Kan nou dir enn dimoun zenere, enn sel kout li done? Non. 10 kout, 20 kout, e sa li bien zenere, hein? Kifer? Parski mo konn 10 dimoun, li al kot li, li pa'nn refiz personn. Sa li enn dimoun zenere. Sa done la, inn vinn zenere. Parski li'nn donn boukou fwa, nou'nn donn li enn promosion, li vinn zenere. Be sa zenere la, aster li, ar promosion ki li vini, li vinn Majid. Li vinn Majid. Sitan li donn, sitan li donn boukou. Sa nou dir bien, ser frer, ser, kote langaz. Me ki boukou li vini, sa, inshallah, dan kelke minit nou get li. Me sa ki avek nou, lor nou premie etap, majada, dan langaz arab, li vedir boukou. Majada, dan langaz arab, li vedir zenerozite. Kouma nou kone parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Majid? Sinp. Kouma depi le debi, a sak fwa nou dir li, eksepte ki nou trouv Allah subhanahu wa ta'ala limem, li amenn li dan Koran de fwa. Enn, se dan Soura Houd. Dan Soura Houd, ayat 73, ser frer, ser, ena enn profet ki finn ariv 80 an. 80 an li finn arive. Sa profet la, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li lanons ki li pou gagn zanfan. Sa lanons la, kouma li finn gagne? Allah subhanahu wa ta'ala anvway bann anz pou dir li. Bann anz pou dir li, sek so madam. Letan so madam gagn sa nouvel la, li soke, li riye. Li riye de kontantman, li riye detonnman. Parski enn, li ti enn madam pa kapav gagn zanfan. Deziem, get ki laz linn arive, e so misie pe vini dir, e mo misie koumsa, ou dir mwa pou gagn zanfan. Li trouv sa drol. Sa madam la, sa ler la, li trouv sa drol. Se kisannla, ser frer, ser? Se Ibrahim alayhis salam, so madam. Kan li finn trouv sa drol, get ki bann la dir li. Qalu, bann anz la dir li, "Ata'jabina min amrillah?" To trouv drol amrillah, lord Allah? To trouv drol? "Innama amruhu idha qala lahu kun fayakun." Allah so lord, kouma li dir kun fayakun. Kouma li dir swa, kiksoz la arive. Avek sa rob la ki nou pe trouv drol, si to'nn gagn 80 an, mem zame to'nn gagn zanfan, mem to pa pou gagn zanfan, si to'nn gagn 80 an, li fer twa gagn zanfan, to pe trouv sa drol? Be kosa to pe trouv drol alor? E bann la kontigne, li dir, "Rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bayt." Pitie Allah ek so benediksion lor zot, bann abitan lakaz. Get bann anz la ki dir, "Innahu", li, Allah subhanahu wa ta'ala, sertennman, Hamidun, Hamid, ki vedir enn kikenn ki merit tou eloz, Majid, enn kikenn ki to bizin res glorifie li. Al-Majid. Nou pa rant dan so signifikasion aster la, exsepte taler, me selman seki avek nou isi, ser frer, ser, le nom Majid, li vinn depi kisannla aster? Depi qalu. Qalu la, se ki bann? Se sa bann anz la. Bann anz la, depi ki kot sa inn vini? Depi lor lesiel. Vedir se bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway zot, zot mem zot pe dir, Allah subhanahu wa ta'ala li Majid. Innahu, sertennman li, li Hamid, e osi li Majid. Sa bann anz la pe fer nou konn enn parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala. Ser frer, ser, nou aret la mem. Nou ouver enn parantez. Get isi ki zot inn dir, rahmatullahi wa barakat. Kan nou get so tradiksion, nou trouv li blessing. Se sa mem ki nou apel benediksion. Li se enn ti apersi lor la. Se sa plas la dan Koran e osi dan Soura Sad, Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone ki linn desann benediksion lor Ahlul Bayt, abitan sa lakaz la. Ki lakaz sa? Ibrahim alayhis salam. Be ki benediksion li gagne? Ki benediksion li gagne? Ser frer, ser, depi sa zour la, tou profet ki vini, sot depi lakaz Ibrahim alayhis salam. Tann bien. Tou bann profet ki koumans vini apre Ibrahim alayhis salam, zot ena enn relasion familial avek Ibrahim alayhis salam. Get kan Allah desann benediksion lor enn lakaz. Kan mo get kot mwa, alhamdulillah, mo papa, mo dada ti enn dokter, mo papa dokter, la mo garson, mo pe fer li fini pran li fer sians depi tipti, alhamdulillah. Mo gagn drwa. Me selman mo santi mwa enn ti kontantman dan mwa, enn ti fierte, wi, non. Mo gagn drwa, ser frer, parski pa anpese sa. Me imazinn nou aster, sa fierte la, kouma plis li pou ete, kan de zenerasion an zenerasion, mo bann zanfan, ki se kisannla? Bann profet, bann ki Allah inn swazir zot pou tini sa din. Get kan Allah desann benediksion. Se sa ki kofet kan mo dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Sa. Mo trouv sa lour kan mo rant dan lakaz pou mo dir sa. Mo pa rod anvway benediksion lor bann abitan mo lakaz. "Salam alaykum." Fini li. Li fini. Mo pa'nn fer salam, to dir mo fer salam, mo pa'nn fer salam la. Mo aret la mem. Ki ofet, letan mo gete ki kan sa dua la, li kontigne pitie Allah, rahmatullahi wa barakatuh. Imazinn nou benediksion Allah desann lor mo manm lafami, ser frer. Si benediksion Allah subhanahu wa ta'ala desann lor manm lafami, parski mwa papa, mwa mama, a sak fwa ki mo rant dan lakaz, mo fer sa swe la pou mo bann fami. Ser frer, ser, parantez ferme, nou kontigne. Deziem plas dan Koran ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou kone, se enn parmi so bann nom. Si nou retourn lor dernie nom ki nou finn pran ladernie fwa, se Al-Wadud. Kan nou get parmi bann plas pli fasil pou nou kone kot sa li trouve, se dan soura 85, soura Buruj. Si nou kontign sa soura la, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Inna batsha rabbika lashadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id, wa huwa al-ghafurul wadud." Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Dhul arshil majid." Sa se deziem plas ki mansionn sa dan Koran. Dhu al-arshil majid. Pou nou res li, res avek sa nom la, ser frer, ser, nou bizin pran li depi lao. Wa huwa. Huwa pe refer a kisannla? A Allah. Al-Ghafour. Get dan langaz arab kouma li vinn fasil pou nou swiv li. Ghafour ki finn pran, ser frer, li finn pran enn damma. Wadud ki pran enn damma. Kifer? Parski li pe retourn lor huwa. Huwa pou bann mo ki vinn avek li pou bizin pran damma. Dhu, li pran damma. Al-Arsh, Arsh ki pran kasra. Parski Arsh pa retourn lor Allah. Arsh se enn kiksoz dot ki Allah. Get kouma li dekoup li an plas. Majid ki'nn pran damma. Lefe ki li'nn pran damma, isi inn pran damma, isi inn pran damma, sa trwa nom la, ser frer, ser, zot retourn lor huwa, e huwa se li Allah subhanahu wa ta'ala. Kanta Al-Arsh ki li'nn pran kasra, to pa kapav retourn lor Allah alor. Vedir Arsh to enn lot kiksoz apar twa. Arsh twa, to enn apar. Me depi huwa, tou bann nom, tou bann mo ki pe pran damma, li retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, ser frer, ser, dan langaz arab, so gramer mem, enn kikenn pa pou kapav vinn avek nou, dir nou, non, abe Arsh la ki Majid. Inposib. Kifer li inposib? Parski raj inn pran kasra e majid inn pran damma. Lefe ki li pran damma, li retourn avek huwa, e huwa vedir li, li la refer a kisannla? A twa, o Allah. Donk, cher frer, ser, sa se deziem plas. Pou enn selwi ki ena iman, mo'nn kone, wi, Al-Majid, sir, li parmi bann nom Allah. Kouma to konn sa? Parski Allah, vini mo explik twa li aster. Alhamdulillah. Ou kone ki ou pe explik enn kikenn la, cher frer, ser? Mo pe explik li konviksion ki mo'nn gagne nom Allah subhanahu wa ta'ala. Mo kapav trouv li sinp, cher frer. Mo kapav trouv li sinp, me selman kone mo enn parmi bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn swazire pou ki mo pe konn so bann nom dan sa fason la. Exsepte se so faver. Exsepte se so faver. Nou kontigne, cher frer, ser, so signifikasion antan ki nom Allah, se. Nou pa dir sa mem pli inportan, parski bann lezot pwin la osi, lefe ki sa pou fer lor nou, dan Koran kot li trouve, me selman an premie, nou pran li, vedir kouma mo pe dir Al-Majid, mwa, selwi ki ena iman, ki mo dir, mo pe mean par sa, ki mo Rab li ena sa nom la, cher frer, ser, Ibn Jarir, rahimahullah. A sak fwa